Che te vire? No, è un primo italiano. Luigi, che te vire 'a notte? Telecapri? Ma ti vedi Telecapri, lui? No. E che ti Dice la verità, ti viene telecamera. Perché dice così? Non eri la verità, dice mi vedi telecamera. Sì, no. E dice la verità. Perché dice uno dice una cosa e dice no? Ya, lui, ma serio, ma che ti vedi Telecapri? Sì. E che fanno? Da... Eh, si vede cosa, questo si vede telecamera, ma voi sapete che ci ho fatto? No, quello ti voglio! E vai, va, lui, va, va. Ti voglio sposare! Sì, sì, ma non deve ci sono un in dama. Da sto male sesso. Nati la macchina! Ma poi Nati la macchina! Luigi! andiamo a Lui, lui, eh! Andiamo a casa. Luigi, e sto A casa mozzone? mia! Frate, mangiare poi in carrozza! va. Questo è bello, io. Sull'ospedale, eh. Eh, per questo mi Ma ti piace Claudio, questo mi lui? faccio facciamo prima. Ah, mi Ma faccio come un fanno bagno. i giri? Ah, mi faccio un bagno. Ma il nag- eh, lui, hai visto? Mi faccio un bagno. Champagne! Eh no, o lui, o lui, o lui, ma ma è una cosa, ma è una cosa. Hai, hai su la porta a mangiare, cosa, la champagne. Mo si, si devi chiedere di, Ma panna, fravolo, no? no, si, si devi chiedere O ghiaccio, o ghiaccio. di, di fare, di fare l'amore. Di fare. Ma no. Come me Co- lo come chiedi? te ce lo chiedi?